Isomo ryo mu gitabo cy'intangiriro. Iryo joro Yakobo ahagurukana n'abagore be uko ari babiri n'abaja be uko ari babiri, ntiyasiga abana be 11, nuko yambuka umugezi wa Yaboki. Abambutsa bose, yambutsa n'ibyo yari atunze byose. Yakobo asigara aho wenyine. Haza umugabo akirana nawe kugeza mu museke. Abonye ko adashoboye gutsinda Yakobo, amukora ku mutsi wo ku nyonga y'itako. Igihe bari hasi ku butaka, itako rirakuka bagikirana. Wa mugabo aramubwira ati, ndekura ngende, dore umuseke urakebye. Yakobo ati, sinkurekura utampaye umugisha. Undi aramubaza ati, witwa nde? Ati, nitwa Yakobo. Undi ati, ntibazongera kukwita Yakobo, ahubwo Isiraheli, kuko wakiranye n'Imana n'abantu kandi ugatsinda. Yakobo aramubwira ati, ndakwinginze mpishurira izina ryawe. Undi ati, izina ryanjye urarimbariza iki? Nuko amuha umugisha, awumuhera aho ngaho. Aho hantu Yakobo ahita Panuweli, bisobanura ngo mu maso y'Imana, agira ati, kuko nahaboneye Imana mu maso, nkarenga nkabaho. Izuba ryarashe, arenga Panuweli, agenda acumbagira itako. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana.